ovo mora dobijem, čekaj stani, ovo mora dobijem. Još jedno, welcome to stream sir, good game sir, ovo mora dobijem, pazi, ovo mora dobijem, čuti, ovo mora dobijem, koliko je skoro, čuti, mora, ovo mora dobijem, čuti, joj, prijatelj, idu zmaja, prijatelj, ajde, prijatelj, uđu zmaja, molim te, čuti, da, čuti, samo polako, čuti, samo polako. Sicilijanska obrana, varijanta, da vidimo da li će čovjek dođu zmaja. Ljudi, ovo je vrlo bitna stvar, da li će čovjek dođu zmaja, dobro? Pozdrav Bajoviću, gde si Bajoviću, sunce li ti poljubim? Sicilijanska obrana, varijanta, da li će da bude zmaj, da li će da bude zmaj, prijatelju, da li će da bude zmaj, prijatelju, zmaj, dobro? Da je tiho jača titula, cm ili doktor šaha, pa GM je jača titula, to smo se složili, prijatelju, to smo se složili da je GM najjača titula u šahu, dobro, hoću tu, dobro? Kako stojiš? Dobro, za sada dobro stojim, čuti, ovo mora dobijem, čuti, ovo mora dobijem, prijatelju, čuti, ovo mora dobijem, čuti, prijatelju, ovo mora dobijem, ne stojiš, vidiš da sedim, pa vidiš, prijatelju, da radim, za početak radim. Hoću H5 da ga demontiram, hoću G4 da ga demontiram. Kućuštem G4, sinoviću, bude izađi kroz prozori. Postoji da, ali za malo zemljače. Prijatelju, ovo ću zapalim tablu pa da se dogovorimo. Pojedeš H5, deki gledam ti, pijem pivo. Ovo se još igre, prijatelja, izađe na vrata, ti vidiš šta ćeš. Pratim H6, H7, H8, dama zemljače, damica. Prijatelji, pojedi na H5, ajde. Jedi na H5, molim te da LH6 da bude lepa i ko san ima i stan, ajde. Probaj da ga isfintiraš, nema se da fintiram, znači ovo će da bude lepa, pazi, deki ovaj odmah nek mota kablo. Vidi ovo, brate mjeni, vidi ovo, pojedem ovde, H6 i H7 ćušnem i to je to, ali tako, koliko se ja razumemo neka drva, eto. Au, brate mjeni, ja mogu da radim u rokadu, brate, ovo je velika rokada, eto. Jugoslovenski napad, kako, pa sad ćemo da vidimo vrlo brzo, prijatelja, sad ćemo, gde si Bajeviću, sunce li ti poljubim, još nisi platio ono pivo, et, dođi mi Bajeviću, vodit ću te na more, a što da te ne vodim na more, Bajeviću, hoćeš ti da ideš na more ili nećeš, čuti Bajeviću, ovo mora da vodim na more, čuti Bajeviću, ovo mora da vodim na more, čuti Bajeviću, prijatelju, ovo je viđen za more, prijatelju, pojedem ovde, a pojedeš ovde, znači to ti ideja, prijatelju. Ništa ne prijatelj, pojedem nešto da zagovorimo, zapali tablu Lena, sad će zapalimo tablu, nema brineš ništa. Ništa ne brini, ja ću te čekati, pumpan sijon zemljač. Pumpan sijon, tu, neko te zove, dama H2, LC3 i dama H7 mat, ali tako? Pratim mat ovde, prijatelj, pa ti vidiš šta ćeš. Pratim prijatelj, ja mat i brat od tetki, jete. Dobro, okreni nulu DNA, okreni nulu DNA! Ovde i batiš u kantu. Neki čita posljednju poruku, samo pratim da prviš to godinu, dobro. A Lortar je vozi dalje, znaš da. Čak i stani, ne možeš tako govoriti za mog drugara, eti. Prijatelje, ne možeš tako govoriti za mog drugara, radit će metla, eti. Nemoj tako govoriti, molim ti. Znači tu i batiš u djubra, tako. Prijatelje, ne znaš šta si vidio, ajde da saznamo, eti. Prijatelje, ne znaš šta si vidio, stanem topka 6 i ajde da saznamo, ne znaš šta si vidio, visiš tu, prijatelje, good game sad, dobro? E, moj GM ko ti daje titul, dobro? Lortar je vozi dalje, eti. Dobro, čekaj izdani, i rekao sam, nemojte vređati na mom kanalu, nemojte pričati gluposti na mom kanalu i zađi kod prozor, nemoj da se vraći, što smo se zložili. Svako je dobro došlo u moj kanal, ali bez vređenja, bez pričanja politike i tako dalje, jer verujte mi, ja odmah to metliram u sekundi, jeti. Veruj mi odmah, ju, prijatelju moj, prijatelju, šah ti je prijatelju, baćiš odmah ovde kad pojedem, prijatelju, ne znam gde sam. Jedno šta si vidio, prijatelju, pojede mi ovde, tu ne smiješ da pojedeš, vidi, on pojede ovo, brate, on pojede ovo, brate, moji rođeni, on uzuje moje, brate, i šta sad, ništa, brate, i šta sad, pojedem tu i predaš odmah, tako, prijatelju, pojedem tu i predaš odmah, kako da predaš, šah tu i forza ju, jel tako, ovdje pojedem ovde, e sad polako, znaš kako se kaže, prijatelju, ovdje ako te ne matiram, nigde neću, prijatelju, ovdje ako te ne matiram, nigde neću, šah ovde, ako tu staneš tu šah, tu staneš, imam na B5 šah, prijatelju, tako, imam na B5 šah da ti dam pa da te vodim na more, tu ću da ti svirem jedan, dobro, sad ti igraš, opet ti igraš, imam dama D3 da te udarim bananu i da predaš odmah, tako je, ali tako je, prijatelju, imam da te udarim bananu na dama D3 i predaš odmah, dobro, bacila je sve niz reku, ja ne mogu to, dobro, imaš tu, top D6, top D6, pojedeš top D6, ili imam LH6 na kraju. Imam LH6 na kraju, brat! Izvini, zemljaču, imam LH6 na kraju, et. Aha, samo da pitam babu, je. Znaš kako se kaže, prijatelju, samo da pitam babu, da će ti držiš ovde. Hoćeš tu da ti svirnem jedan, pa da se dogovorimo, et.
prijatelju, jedan ću da ti sviram, pa da se dogovorimo, bre, animali skir, uđi u zmaja, prijatelju, uđi u zmaja, uđi u zmaja, a? Samo da pitam babu, brate, a? Izvini, brate. Čik, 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 pogodi šta mi treba, šta mi godi, bre, good game, sir.